Ar ôl curo Port Talbot y penwythnos dwytha, roedd Pont y Prydd yn anelu am 3 phwynt arall gartra yn erbyn Aberystwyth, tîm oedd heb ennill oddi cartra y tymor hwn. I Bont y Prydd syrthiodd y cyfle cynta, gwaith 2 lawr yr asgell 10 gan Alana Murphy, ond Fiona Ashman yn arbed yn dda. Cafodd yr ymwelwyr Gicor Smotyn toc wedi chwarter awr, tacl hwyr gan Sinead Melin ar Libby Isaac yn rhoi penderfyniad hawdd i'r difarnwr Gavin Townsend. Ar Amy Jenkins syrthiodd y cyfrifoldeb, dim problem. Ail gol y tymor hwn i Jenkins a'r gwyrddar duon ar y blaen. Cafodd Pont y Prydd gyfle eirau ddianioni'r sgôr ar ddechrau'r ail hanner, ond gwaith ardderchog gan Ashman ei atal Ellie Gunny rhag sgorio. Roedd un cyfle arall i Bont y Prydd, pas hyfryd Murphy yn creu cyfle i Alison Witts. Ond unwaith eto, Fiona Ashman yn arbed ac yn selio buddigoliaeth bwysig i Aber. Canlyniad fydd yn siŵr o blesio rheolwr Gavin Allen. Sy'n rhaid i ddweud ar ôl y ddau gêm dwytha, dyn ni wedi 10 gol i ffwrdd, a bai ni rhan fwy o'r goliau. Newid siarp heddiw o 3 i chwarae 4, edrych mwy cyffyrddus. Mae'n rhaid i fi ddweud, chwarae teg iddyn nhw, gaethon nhw lot o gyfleuon, gaethon ni fwy o gyfleuon, sut oedd gêm yn un dim, dwi ddim yn gwybod. Dwi'n meddwl ni angen gweithio fach ar ti'n gwybod yn y final third a pethau, ond ie, ni wedi cymryd ein chances, dwi'n meddwl, ni wedi cael llawer o chances yn y gêm, a jyst gweithio'n galed yn ymarfer wythnos hyn, a jyst mynd ymlaen i dydd Sul, a gweld beth sy'n dod. Definitely not the result we wanted. Of course, we're disappointed to lose points at home. We had a game plan. Sadly, that failed a little bit down in the final third. You know, we need to be clinical at this level. We know that we had our chances. Both keepers at both ends played absolutely brilliantly. So of course we're disappointed, but a lot of positives to take from it and move forward. As a keeper, it's all about making the saves and having clean sheets, and then you keep going each game. I had the save in the first half, and I thought from there I felt good. I felt like we could get something, and then it's just good to help the team out.